Ke tau, ke tau. 788, 788, Mita 807. Tuʻauni ʻEiki ē ʻoku ʻi ho matapā, ʻo tukituki pē, toʻo kiate au ʻAlā, ʻEiki, toʻo kiate au ho matapā. 788 e Mita 807, kamata e hiva mo e lotu ʻo e pongipongi. Tuʻauni ʻEiki ē ʻoku ʻi ho matapā, ʻo tukituki pē, toʻo kiate au ʻAlā, ʻEiki, toʻo kiate au ho matapā. Pea kuo fuoloa ʻemau tuʻu heni, tali atu ki he ʻofa ʻa homau ʻEiki. ʻEiki, ke ke toʻo kiate au. ʻOku ʻikai talia ʻa ʻeku ngaahi lea, tuku ʻi heʻeku hia kuo u taʻeʻaonga. ʻEiki, toʻo ke u hū atu muʻa. Hoʻo kavenga ke fua, toʻo hoku moʻua, ke u hū ʻi ho matapā he ola hope. ʻEiki Sīsū, ke u hū ho matapā. Ne u tangi he mamahi, ko loto haohaoa. Tuki ʻikai ke tali he ʻaho kotoa pē. ʻIloange kuo fai ʻE ʻOtua Māfimafi. ʻE ʻOtua Māfimafi lahi. Ka ko ʻemau Tamai mo e ʻaloʻofa ne fau ai ʻa. Ko e tokotaha pē ko e ʻAlifa mo e ʻOmeka. Ko e kamataʻanga mo e ikuʻanga, ko e meʻa kotoa. Talamai ʻoku fakamanavahē hoʻo fakamālōʻia. Pea ʻoku mātuʻaki fakaofo ʻa hoʻo ngaahi founga. He ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe puli mei ho fofonga. Pea ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe taha ʻe faingataʻa ki ho finangalo. Ka ko e ʻOtua ia ʻoku mau fepūnoʻi ki ai. Mau holo ki lalo ʻo vete atu ʻemau ngaahi angahala. Mālō. He kuo mau ʻilo ʻi hoʻo folofola, ka mau ka lotu ʻoku kei fonu angahala ʻia ʻemau moʻui. fakapapau ʻe he tohi, ʻo ʻikai te ke ongona ʻe koe ʻemau. Ko ia ʻoku mau punou, vete atu e ngaahi angahala ʻi homau loto. He ʻoku haʻu mei ai e kovi mo e palakū kehekehe kotoa. Vete atu e ngaahi angahala heʻemau lea. Lahi, lahi ʻOtua ʻemau toʻo maʻamaʻa hono ngāueʻaki e meʻa kovi. Pea hangē ha meʻa noa pē ʻemau fai e meʻa ko e kapekape. Ka ʻi ai ha ngaahi talanoa ʻoku kau kovi ki homau kaungāʻapi, maʻu ʻemau fiefia hono toutou talanoa. Vete atu e ngaahi angahala ʻi heʻemau ngaahi ngāue. He ʻoku mau fai e meʻa ʻoku ʻikai totonu ke fai. Pea ʻoku mau taʻofi e meʻa ko ē naʻe totonu ke mau fai. Ko homau fekau, ʻofa ki he masiva. Tokoniʻi e uitou. ʻOku mau ʻofa ki he kakai ʻoku nau faingamālie pē. Pea ʻoku mau tokoni ki he kakai ʻoku maʻu pē ʻenau meʻa. Ka koeʻuhi foki, ko e tauheleʻi ke toe maʻu mai haʻamau meʻa lelei ange meia kinautolu. Ke hoko pē muʻa ʻe ʻOtua ʻa e taʻataʻa ne huaʻi he funga kolosi Kalevale, ke fufulu ai ke maʻa ʻemau ngaahi angahala. Mau hoko ai ʻo tā fānau pē ʻa e ʻAfiona. Mālō e maʻu faingamālie ʻo e pongipongi. Mālō. Kuo ke ʻomi kimautolu ʻi he Sāpate tuku, ʻuluaki lakanga ʻo e taʻu foʻou. Pea neongo ʻoku mau kei ʻi he ʻuluaki māhina pē, ka ko hai te ne fakamāʻopoʻopo homau vaivai mo ʻemau ngaahi tōnounou. Pea kuo tō ʻo mohe ai he hala homau kaungāʻapi tokolahi. Fakafetaʻi ke ʻomi kimautolu ko e nāunau ʻo e Sāpate tuku ʻo Sānuali e taʻu. Pea ʻoku kei ongo mālie ai pē talanoa ʻo Selusalema. Kei fongafonga ola hono ngaahi tuʻunga. Laumālie lelei pē ʻa Sēpeti mo. Ko ia. Naʻa pea kātoa ki kai. Māfana noa pē homau loto he fai meʻa lelei ʻa e ʻAfiona. Ko ia. Fakalaumālie lelei pē siʻemau tangataʻeiki Palesiteni, mālō. Mālō. ʻOfa ʻe ʻOtua ʻi Lehopoame. Neongo ʻoku fakalulunga e laʻā, ʻofa ange. ʻOfa ange ʻa e ʻAfiona ke tō pē muʻa ha langi ʻoku maʻa. Fakamonūʻia hono ngaahi ʻaho, kae lau koloa ai homau kiʻi funga vaka. Mālō hoʻo tāpuaki lelei pē, Tonga ʻo ne vai. Mafatukituki ʻo e vahefonua. Hala taha ivi, hala taha poto. Ka ne ʻikai hoʻo kau, ʻikai ʻilo pē fēfē. Fakafetaʻi hoʻomo kei vakavaka. Pea ʻoku mau polepole ʻi he toʻo fatongia koeʻuhi ko hoʻomo kau. Ke tāpuaki fakamonūʻia. Mālō hoʻo fai tāpuaki lelei pē. Toʻa fatongia koeʻuhi ko e fānau, ko e hako tupu ʻo e siasi. Ngāue ʻo e fale, fakamonūʻia pē mei. Mālō hoʻo tāpuaki lelei pē, Sanitila. Maʻa siʻi kau faifekau, kau sētuata. Kuo ui pea fili ko homau kaungā pilikimi kolomuʻa. Tāpuaki honau ngaahi fale. Fakamonūʻia honau ngaahi fatongia. ʻOfa ʻe ʻOtua siʻi kau faifekau poupou heʻemau ngāue. Ko ena e kau malanga ʻoku tuʻu ʻaki ho ongoongolelei. Mālō hoʻo tāpuaki ʻEiki siʻi kau fineʻeiki ʻo ʻemau lotu. Fakafetaʻi he manatua siʻi kau akonaki ʻo loto fale. Fakamāʻopoʻopo kuo ke fai. Mau talanoa fiefia ai he pongipongi. Mālō hoʻo tāpuaki ʻEiki. ʻE ʻOtua, ʻa e molumalu. Mālō. Ngalo e kau hiva, taha ʻo Saione. Kau ʻaʻahi ʻoku mau kau fakataha. Molemole, kae fai pē honau ko mau fakaʻinasi. He lelei ʻo e ʻaho. Nautolu ʻoku tau tuʻa mei tāmoina. Mālō. Tofuhia pē he lelei ʻo e ʻAfiona. Kau sētuata ʻo e ngaahi vāhenga ngāue. Honau ngaahi loto fale, mo honau ngaahi fatongia. ʻEiki ke ke tāpuekina ai pē mei langi. Mālō. Mālō ʻaupito e ʻofa, pea mālō e tauhi lelei. Mālō. Ko ena siʻi kau faifekau, kau sētuata, ʻoku fakamovete he vahefonua. Manatua pē ʻa ʻIkapote, kae maʻa Fīnau. Ongo vahefonua, ke fakamonūʻia pē mei langi. Mālō e fai tāpuaki lelei, ʻe Palēmia, mo e houʻeiki minisitā. Kinautolu ʻoku ngāueʻi homau puleʻanga. ʻOtua, mau fakafetaʻi pē he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Ke fakamālō lelei siʻemau ʻEiki Palesiteni. ʻOfa pē ʻa Tuʻipulotu. Fakamonūʻia pē tō fatongia. Fai tāpuekina pē ʻa Tiola mo e fale. Lotu ia ʻe ʻOtua. He ko e moʻoni, moʻoni. Ko hoʻo kau, ko hoʻo tokoni, ko hoʻo tataki, ʻoku fai ai e pōlepole. Fatongia ʻo e ngaahi ʻaho. Mālō. Mālō ʻaupito e fai tāpuaki lelei pē. Mataʻi Sekelitali Lahi. Pea mo Sese, pea mo e fale. Pea māʻopoʻopo ʻoku fai tokoni ai pē ho ngāue. Kae ngalo ʻa Nafitalai. Kae maʻa siʻi kau faifekau pule ʻo e ngaahi vahefonua. ʻOku kotoa movete ai ki funga vaka ni ʻi muli ni mo Tonga na. Lava pea fakaakeake ai ʻo mai. Kuo pau loto ʻo fakamālō hoʻo kei tāpuaki lelei homau tuʻi. Tau ko Tupou Ono, Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu mo e fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakafetaʻi he tāpuaki lelei pē ʻa e Tama Pilinisi Kalauni, kae maʻa Sinaitakala mo hona fale. Mālō ʻaupito e fai tāpuaki lelei, Tama Pilinisi Tuʻipelehake mo e houʻeiki ʻo e fonua. Fakafetaʻi hoʻo kau he ʻEiki Palēmia foʻou kuo fili homau fonua. Fai tāpuekina hoʻo sevāniti, kae maʻa e houʻeiki minisitā kuo fili. Tokoni pea poupou ʻe ʻOtua e Fale Alea ʻo Tonga, mo kinautolu ʻoku ngāueʻi homau kiʻi puleʻanga. Tāpuaki mai ʻe ʻOtua. Mau lotu maʻa siʻi kau faingataʻaʻia ʻi ʻapi na mo falevahaki. Siʻi kau toulekeleka ke tāpuaki pē ʻo fakamonū. Mau lotu maʻa ʻemau kau, maʻa ʻemau fānau ako. Ke ʻoange faʻahitaʻu fakaako foʻou ʻo e taʻu ko ē. Molemole kae tāpuaki mai pē ʻo teuʻi ha taʻu lelei hoʻo ngāue. Mau ʻikai ke ngalo heʻemau lotu homau kiʻi ʻapiako ki Fakatonga. ʻAnasitasiasi ke tokoni ai pē ho Laumālie. Siʻi kau faiako mo e kau ngāue. Fakamonūʻia e feinga ako ʻoku fai he fale. ʻOtua, mau fakamālō hoʻo ʻomi kimautolu ʻi he Sāpate tuku ʻo e ʻuluaki māhina. Mau hanga atu ki he ʻAfiona ʻa e koloa folofola kuo ke huluki homau laumālie. Tuku ke hoko ko e maama mo e tūhulu, ko e kāpasa ki heʻemau fononga. Fakaava pē homau loto ʻe ʻOtua. Fakaʻā homau mata ke mau mamata ki he ngaahi meʻa fakaofo ʻi hoʻo folofola. Tali ʻEiki ʻemau lotu. Ke fai mei langi homau tataki mo homau tāpuaki. Ko ia e lotu mo e fakafetaʻi ʻia Sīsū Kalaisi pē ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. lēsoni naʻa ʻo e kongokonga ni. ʻAe. Tohi ʻEkisotosi, ʻEkisotosi vahe 3, ʻe vahe ʻEkisotosi vahe 3, ʻEkisotosi vahe 3. Pea te u lau ki hono 7 ʻo e veesi, ki hono 14. Sēnesi vahe 3, veesi 7 ki he 14. Sēnesi vahe 3, veesi 7 ki he 14, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea naʻe pehē ʻe Sihova, Ko e moʻoni kuo u mamata ki he mamahi ʻa hoku kakai, ʻa ia ʻoku ʻi ʻIsipite. Pea kuo u ongoʻi ʻenau tangi, ko e meʻa ʻi honau kau enginaki ngāue. Pea kuo u ʻiloʻi ʻenau ngaahi mamahi. Kuo u ʻalu hifo ke fakamoʻui ʻa kinautolu mei he nima ʻo e kakai ʻIsipite, pea fakakomi ʻa kinautolu mei he fonua ko ia, ʻi ha fonua lelei mo lahi. Ko e fonua ʻoku mafutafea ʻi he puapuku mo e honi, ki he fonua ʻo e kau Kēnani, mo e kau Heti, mo e kau ʻAmoli, mo e kau Pelesi, mo e kau Hevi, mo e kau Sepusi. Pea ko eni, vakai, ko e tangi ʻa e fānau ʻa ʻIsileli kuo ongo mai kiate au, pea kuo u mamata foki ki he mamahi ʻa ia ʻoku fakamamahi ʻaki ʻa kinautolu ʻe he kakai ʻIsipite. Pea ko eni, ke ke haʻu. Pea te u fekau koe kia Felo, koeʻuhi ke ke ʻomi hoku kakai ko e fānau ʻa ʻIsileli mei ʻIsipite. Pehē ange ʻe Mōsese ki he ʻOtua, Ko hai au, koeʻuhi ke u ʻalu kia Felo, pea koeʻuhi ke u ʻomi ʻa e fānau ʻa ʻIsileli mei ʻIsipite? Pea pehē ʻe ia, Ko e moʻoni, te u ʻiate koe. Pea ko e fakaʻilonga eni kiate koe, kuo u fekauʻi koe, hili haʻo ʻomi ʻa e kakai mei ʻIsipite, te mou tauhi ʻa e ʻOtua ʻi he moʻunga ni. Pehē ange ʻe Mōsese ki he ʻOtua, Vakai, ʻo ka u ka hoko atu ki he fānau ʻa ʻIsileli, pea u pehē kiate kinautolu, Ko e ʻOtua ʻo hoʻomou ngaahi tamai kuo ne fekau au kiate kimoutolu. Pea te nau pehē mai kiate au, Ko hai hono huafa? Pea ko e hā te u tala kiate kinautolu? Pehē ʻe he ʻOtua kia Mōsese, Ko au, ko e Ko Au. Pea pehē ʻe ia, Te ke lea pehē ki he fānau ʻa ʻIsileli, Kuo fekau au ʻe he Ko Au kiate kimoutolu. Kātaki ke kamata mai ai. lau ko e ua e lēsoni, ngāueʻanga ʻo e ongoongolelei, ʻa e ongoongolelei ʻa Sīsū Kalaisi naʻe fai ʻe Sione. ʻOku ʻi ai hono ono ʻo e vahe, Sione vahe 6. Pea te u lau mei hono 29 ki hono 35 ʻo e veesi. Sione vahe 6, veesi 29 ki he 35. Sione vahe 6, veesi 29 ki he 35. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea lea ange ʻa Sīsū ʻo pehē kiate kinautolu, Ko eni ʻa e ngāue ki he ʻOtua, koeʻuhi ke mou tui kiate ia kuo ne fekau. Nau pehē ai kiate ia, Ko e hā ha fakaʻilonga ʻoku ke fai, koeʻuhi ke mau mamata kae tui kiate koe? Ko e hā ʻoku ke fai? Naʻe kai ʻa e mana ʻe heʻemau ngaahi tamai ʻi he toafa, ʻo hangē ko ia kuo tohi, Foaki ʻe ia ʻa e mā mei he langi kiate kinautolu ke nau kai. Lea ʻa Sīsū kiate kinautolu, Ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala kiate kimoutolu, naʻe ʻikai foaki ʻe Mōsese ʻa e mā ko ia mei he langi kiate kimoutolu, ka ʻoku foaki ʻe heʻeku Tamai ʻa e mā moʻoni mei he langi kiate kimoutolu. He ko ia ia ʻa e mā ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻalu hifo mei he langi, ʻo foaki ʻa e moʻui ki māmani. Naʻa nau pehē kiate ia, ʻEiki, foaki mai ai pē ʻa e mā ni kiate kimautolu. Talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu, Ko au ko e mā ʻo e moʻui. Ko ia ʻoku haʻu kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito fiekaia ia. Ko ia ia ʻoku tui kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito fieinua ia. Kātaki ke tau mata mei ai. Mita ʻo Lord, 130 mālie, 130, 130, 130, mita lōloa. 130 mita lōloa, ʻEiki ʻaloʻofa mai ke u hoko ʻo ʻiloʻi, ko e lelei moʻoni ko e ʻofa naʻa ke fai. 130 mita lōloa, ke tau toki. ʻEiki ʻaloʻofa mai ke u hoko ʻo ʻiloʻi, ko e lelei moʻoni ko e ʻofa naʻa ke fai. Ke u ʻiloʻilo pau ʻEiki e fuʻu monū. Pea feinga ke maʻu ʻa e moʻoni kotoa. Ko e kui au mo e hē, pea u ʻalu noa pē ʻo kumi kiate koe, pea ʻilo hoʻo mate. Pea ʻoku mau tangi homau fakapoʻuhinga. Pea mau kole ʻEiki, ʻaloʻofa. ʻE ʻEiki, tuku muʻa ke u maʻu e ʻAfiona. Mālō. Pea u liʻaki leva ʻeku ngaahi ʻalu. pongipongi ni. ʻA e tohi naʻe lau ko ʻuluaki lēsoni. Tohi ʻEkisotosi, ʻoku ʻi ai hono 3 ʻo e vahe, pea ʻoku ʻi ai mo hono 14 ʻo e veesi. ʻEkisotosi vahe 3 veesi 14. ʻEkisotosi vahe 3 veesi 14, pehē hono fakalea. Pea pehē ʻe he ʻOtua kia Mōsese, Ko au, ko e ko au. Pea pehē ʻe ia, Te ke lea pehē ki he fānau ʻa ʻIsileli, Kuo fekau au ʻe he ko au kiate kimoutolu. ʻEkisotosi vahe 3 veesi 14, naʻa ku lau ke toe fakaʻamu atu. Pea pehē ʻe he ʻOtua kia Mōsese, Ko au, ko e ko au. Pea pehē ʻe ia, Te ke lea pehē ki he fānau ʻa ʻIsileli, Kuo fekau au ʻe he ko au kiate kimoutolu. Kātoa ia e veesi, ʻoku ou fakaʻamu ke u fakamamafa pē he kiʻi konga pē kimuʻa. Pehē ʻe he ʻOtua kia Mōsese, Ko au, ko e ko au. Ko au, ko e ko au. ʻApasia ki he ʻOtua. Tapu ki hono fale naʻe fakatapui koeʻuhi ko hono fofonga. Tapu ki hono ʻaho naʻe vaheʻi mei tuai koeʻuhi ko hono finangalo. Tapu ki heʻene folofola, ko e maama mo e tūhulu ki heʻetau fononga. Tapu ki he Sepe, ʻEiki. Tapu ki he kātoa ʻo e kakai. Ko e tapu ki he tangataʻeiki mālōlō. Ko e mataʻikoloa ʻo hotau kiʻi pukamata. Tapu ki he mataʻi pule. Ko e Malevai, ko e Mafutuku, ko e Fatongia. Tapu ki he toʻa. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu he fakataputapu kakato ʻo e lotu. Kae fakamonū hoku koloa. Ko e maʻu he pongipongi ko eni. Kae fakamālō lahi atu. Fai mālie mo e koloa ko eni ʻoku lau muʻa. Ko hotau talaʻi ʻo e pongipongi ni, ko au, ko e ko au. Ko e talanoa ʻo Mōsese. ʻOku pehē ko Mōsese naʻe taʻu 120. 120 hono motuʻa. Pea ʻoku hanga leva he folofola ʻo vahevahe ʻa e taʻu 100 ko ē, 120 ʻo Mōsese ki he foʻi konga lalahi ʻe tolu. ʻO taki 40. ʻUluaki 40, 40 hono ua, 40 hono tolu. Ko e ʻuluaki 40, Mōsese, ko e tama ia. Neongo ko e lau ko e kau sio faiva, ko e tama ia. Mōsese, ko Mōsese ia. ʻUluaki taʻu ʻe 40, Moses was somebody. Pilinisi ʻo ʻIsipite. Lelei kotoa pē ʻo ʻIsipite naʻe fakanaunau ʻaki ʻa Mōsese. ʻA pea ko e lelei taha, mana ʻa e kiki, naʻe ui hangē ko ʻetau kiki, naʻe ui ʻetau kiki. Kiki lelei taha ko ia Mōsese. Kolisi lelei taha ko ia Mōsese. ʻUnivēsiti lelei taha ʻo ʻIsipite naʻe ʻi ai ʻa Mōsese. Hiki mei ai, fili ke ʻalu ʻo sōtia. Kakakaka pē he ngaahi tuʻunga māʻolunga ʻi sōtia. Why? Because he was somebody. Mōsese. ʻUluaki taʻu ʻe 40 ʻa Mōsese, ko e tama ia. Ko e 40 hono ua ko e moʻui ʻa Mōsese, he was nobody. ʻOsi ʻene kiʻi foʻi pango naʻe fai ʻi ʻIsipite, tāmateʻi ʻe ia e tama pē ʻa e kau ʻōfisa. Hola. ʻAlu ki he toafa, nofo toafa ai pē, maʻu ai kiʻi fāmili, hoko tauhi ʻenau fanga sipi, maʻu ai mo hono uaifi. Nofonofo ai pē he toafa. ʻIkai ke lau ia. Mole ʻa e fuʻu melie naʻe ʻi ai he ʻuluaki taʻu ʻe 40. Nofo ai ʻa Mōsese he taʻu ʻe 40. Ko e taʻu ko ē 40 fakaʻosi ko ē ʻene moʻui. Kamata pē ko e taʻu 40 hono tolu, ui ʻe he ʻOtua ʻa Mōsese fekau ke ʻalu kia Felo ke ʻomai hono kakai mei ʻIsipite. ʻO aʻu kia Mōsese, ko hai ia, naʻe ʻi ai, pea ko ʻene ʻalu ko eni mate manavahē naʻa tāmateʻi ia ʻi ʻIsipite. Kae fekau pē he ʻOtua. Fai holo ʻe Mōsese ʻa e ʻū, ʻoatu e ʻū ʻuhinga fakafihi ʻoku vale, leʻo vale ia, talaange ko e poto ʻo ʻElone he lea ʻalu ʻo ke fai. Talaatu mo e hā fua e ʻū meʻa. Fekau pē ke ʻalu. Pea fakamuimui ʻa Mōsese, kau ka ʻalu atu, talaange fekau au hoʻomou ʻOtua ke u haʻu ke ʻange moutolu. Te nau ʻeke mai ko hai koe, ko hai ho huafa. Te ke ʻilo ʻe taha ko hai ho huafa. Folofola ʻa e ʻOtua kia Mōsese. Ko au, ko e ko au. Pea ko hotau folofola malanga ia mo e pongipongi. Ka ke ka fie mohe ʻa e leʻo, ka ke laulau e himi 474, ko ʻetau himi tuku ia. Ko e ke ko te ke mohe mai heni, ka ke laulau e himi ia ke ke ʻā. Tau talanoa ki meʻa pē ua. ʻUluaki, tau talanoa ange he mahuʻinga ʻo e hingoa, mahuʻinga e huafa. Kau ai ʻa e mahuʻinga mo e ʻuhinga mo e kaveinga mo e taumuʻa ʻo e huafa ko eni kuo ʻomai ʻe he ʻOtua. Hono ua leva ka maau haʻatau kiʻi talanoa pea fakalika ʻa e maama ʻo e huafa. Hā leva haʻatau ngāue ʻe fai, tau sifita, hā leva haʻatau ngāue ʻe fai. ʻUluaki pea tau malanga, tau talanoa he mahuʻinga ʻo e huafa. Mahuʻinga e hingoa. Mahalo pē, mahalo pē. Mahalo pē ke he halau ia. ʻA ʻoku mo tau tangata ko ē, ē. Kae hangehangē next to Jesus, Moses was the greatest leader. Mahalo ko e hoko pē kia Sīsū, tuku kehe ʻa Sīsū, ko e taki lelei taha, ko e taki lahi taha ko Mōsese. Ko e hā e ʻuhinga, hā fakamoʻoni kau ai ki he meʻa ko eni. Taki ʻe Mōsese e fuʻu kakai, hoko ki he 3 miliona. Taki ʻe Mōsese e fuʻu kakai toko 3 miliona he toafa. ʻIkai ke ngata pē he tokolahi, ka ko e lōloa ko ē fononga naʻa nau fai, taʻu ʻe 40. Fakauta ai ia, taʻu ʻe 40. Kae lava lelei ʻe Mōsese ʻo fai e foʻi fatongia ko eni, fuʻu kakai 3 miliona, fononga he taʻu ʻe 40. Ko e ʻalu ko ē mei ʻIsipite ki ʻIsileli, ʻoku ofi pē ia. Kapau ʻalu, kapau ʻoku lue lalo, Mahalo ʻe aʻu ki he foʻi ʻaho 40 mei ʻIsipite ki ʻIsileli. Kapau ʻe ʻalu meʻalele, ko e houa ʻe 7. Ka vakapuna, vakapuna, ko e miniti pē 20. Kae hanga ʻe he ʻOtua ʻo taki ʻa ʻIsileli mei ʻIsipite ki ʻIsileli he fuʻu hala lōloa, koeʻuhi naʻe ʻi ai pē ngaahi ʻulungaanga ʻa e kakai ʻIsileli naʻe fiemaʻu ke fakalele. Lahi ange pē, ʻai hake pē, pā hake pē ki faingataʻa, halu fie foki ki ʻIsipite. ʻAmeni, ʻikai ke nofo, tuku ai pē mautolu ko e Tahi Kulokula. Tuku ai pē mautolu ke mau nofo ʻi ʻIsipite, mau ʻi ai ngaahi tanuʻanga lelei ai, ke tanu lelei ai mautolu. ʻAi hake pē ki meʻa, sai ange pē ke mau nofo ʻi ʻIsipite. ʻAi ki meʻa, taki ʻe he ʻOtua ʻa ʻIsileli he hala mamaʻo feʻunga mo e taʻu ʻe 40, ke aʻu ki heʻenau hū ki he fonua ʻo e talaʻofa. Ko e toko ua pē naʻe kamata, mei he kamata te nau hao, Kēlepi mo Siosiua. Ko hono toe, ko e fakapiko lahi ia. Mahalo sai pē ke kau fakapiko ia kau. Ko e ʻuhinga ia naʻe taki ai ʻe he ʻOtua ʻa e fononga he taʻu ʻe 40. Ke fakangangana atu e fakapiko mo e kau ʻuhinga lalahi. Ka ko e teuteu ko ē ke fai ha ngāue lahi. Hangē ko e fuʻu ngāue ko ē naʻe fai. ʻE Mōsese ko hono taki e fuʻu kakai ko ē. Teuteu ke fai ha ngāue lahi, naʻe fiemaʻu ke maau hono palani mo hono fokotuʻutuʻu. Kau he meʻa mahuʻinga he palani ko ia, ʻa e femahinoʻaki mo e feʻiloaki e hingoa. Fiemaʻu ʻe Mōsese, hoko pē ha meʻa, ʻoku ui mo talanoa ki he ʻOtua ʻoku ne ʻiloʻi. ʻE mahuʻinga ʻiloʻi e hingoa. Ke lue atu ha feituʻu ha tokolahi. Ke fanongo, ui ha taha hoto hingoa. Ui hingoa. Ke tuʻu, ʻoku te fie tangata, ʻoku te fiefia, he ko e taha ʻoku ne ʻiloʻi hoto hingoa. Kehe ia mo e ʻalu atu ha feituʻu, ke fanongo ha taha. Ei! Ka ko e ʻai mata kita, ke te pite kita, ko e kai, kehe ia mo e ui ko hoto hingoa hangatonu. He ko e hanga fakatonga, ko e hingoa, ko e hingoa, ko ho hingoa. ʻOku ne ngaohi koe ke ke makehe mei ha toe taha he fonua mo māmani. Hanga ʻe he hingoa ʻo ʻai koe ke ke makehe atu, pe taha ua ʻo ʻOku ʻi ai pē kau tau hingoa, ko Sifalahi mo Sifasi. Ka kehekehe ʻo kehekehe pē, ʻoku ʻi ai pē hona tohi tapu mo e fanga kiʻi meʻa kehekehe, makehe, ka ko ho hingoa. Makehe ʻaupito ho hingoa. Pe ko ha taha ʻe mo koe. Ko e Mōsese ke, fekau kia Mōsese ke ʻalu ʻo ʻomai e fānau ʻa ʻIsileli. Fai ʻe Mōsese e lea ko eni. Taʻo. Ki he ʻOtua. Taʻo. Pea ke taʻo mo koe ke ʻalu. Naʻa ne lea ʻo te taʻo mo koe. Ka tau fakatokangaʻi ai e meʻa ko eni. ʻOku ʻikai ko e meʻa mahuʻinga ia ko hai koe. Ko e fetuʻu. Ko e meʻa mahuʻinga, ko e meʻa mahuʻinga e taha fetuʻu. ʻAsi ka fetuʻu he siasi. Ko e meʻa ʻoku ʻiloʻi ai ho mahuʻinga. ʻOku ʻiloʻi koe, koeʻuhi ko e tokotaha koe ʻoku mō. Finangalo lelei e ʻOtua ke na ō mo Mōsese. Makehe leva ʻa e mahuʻinga ʻo Mōsese. ʻOku ʻikai ko e mahuʻinga ʻo Mōsese ʻoku makatuʻunga ʻi hono hingoa mo hono Mōsese. lau. Ko e mahuʻinga ʻo Mōsese ʻoku makatuʻunga ʻi he tokotaha ko ē ʻoku na ō mo ia ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke lau ho mahuʻinga ko hai koe. ʻOku lau ho mahuʻinga ʻi he tokotaha ko ē ʻoku mo ō ai. Kia ʻOtua pē naʻe ʻalu ki he motu ko ē, meʻa pē naʻe fai ko e fana pone mo e. So, kau ki heni. Mahuʻinga ia, he naʻa ʻoku muimui holo he pule, ko e pule ʻa e fonua, ko ia nofo holo he tafaʻaki. Pehē pē tautolu. Ko hai pē ko e taha ko e mahuʻinga ko ē pe māʻolunga hoto fāmili, pe ko hoto kolo, ko e tokolahi ʻoku lafi ki ai ʻo, he ʻoku lau ai hono mahuʻinga, ʻoku ʻiloʻi ai ia. ʻAlu ko ē ʻa e ʻOtua mo Mōsese, naʻe lava ai, naʻe ʻinasi ai ʻa ʻIsileli. Naʻe ʻinasi ai ʻa ʻIsileli he ngaahi meʻa fakaofo lahi. Mana. Kamata pē ia ʻIsipite. Hoko e fuʻu foʻi meʻa fakaofo ʻe 10 ʻi ʻIsipite. Fakaʻosi ka hā, fakaʻosi ʻaki mate ʻuluaki fānau. Tangata mo e manu. Meʻa fakaofo. Fakatuʻutuʻu ange Felo, kakai ʻo nau ʻalu. Fakatuʻu ange Tahi Kulokula. Ke fai ʻe he ʻOtua e fuʻu foʻi meʻa fakaofo. Vahe ua e tahi loloto, kae fononga e fānau ʻa ʻIsileli. Kelekele mōmoa. Ko e fuʻu meʻa fakaofo. Ka ko e mana kuo fai ʻe he ʻOtua. Koeʻuhi, ko ʻena fononga mo Mōsese. Ko e fehuʻi. Ko e hā e mana? Why? Ko e hā e ʻuhinga e mana? Ko e hā e ʻuhinga e meʻa fakaofo ʻoku fai ʻe he ʻOtua? Miracle. Miracle is God's way of letting you know that you are not alone. Ko e mana, ko e meʻa fakaofo ʻoku fai ʻe he ʻOtua. Ko e anga ia ʻene fakafōtunga mo ʻene tala atu kiate koe. You are not alone. Ko e tokotaha. ʻOku ʻi ai maʻu pē ʻOtua ko ho takaua mo ho tokoni. Ko e ʻuhinga ia e mana. Ko e feinga ʻa e ʻOtua ke fakamahino kia koe. ʻOku ofi maʻu atu ai pē kia koe. Hohaʻa pē foki ʻa Mōsese. Hohaʻa Mōsese ke fakamahino mai ʻe he ʻOtua hono hingoa. Ke ʻalu ko ē ki he kakai ke tala ange, ʻeke ange ko hai, pea ne tala ange ʻa e hingoa ke fakamoʻoni ko e moʻoni naʻe fekau ia ʻe he ʻOtua. Ka mou fakatokangaʻi ki he meʻa ko eni. Hangē ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua, ʻa Mōsese ki he ʻOtua, ke tala mai e hingoa, hono hingoa, tala mai hono huafa, koeʻuhi ke lava mo faingofua ʻene fetuʻutaki ange ki ai. ʻAnge ʻe he ʻOtua hono huafa. Pea ʻoange ai ʻe he ʻOtua mo e foʻi maama foʻou. Talaange ʻe he ʻOtua, ko hoku hingoa, ko hoku huafa ē. Ko au, ko e, ko au. I am who I am. ʻA ia, ko e hingoa ʻoku ʻoange ʻe he ʻOtua kia Mōsese. fai ki ai e fetuʻutaki. Ko e huafa ʻoku ʻoange ʻe he ʻOtua kia Mōsese, ko e fakasino ʻo e nāunau mo e lelei ʻo e ʻOtua. Ke kei tuʻu tafaʻaki ʻia Mōsese. Taimi kotoa pē Mōsese ʻoku te fiemaʻu, ko au ko e ngāue lahi ko ena ʻoku ʻai ke ʻalu ʻo fai. Ko e tataki e fuʻu fānau ʻa ʻIsileli he toafa. Fuʻu ngāue lahi ia. Pea ʻoku fonu he faingataʻa mo e ngaahi pole kehekehe he fononga te ke fai. Talaange ʻe he ʻOtua, ko au, ko e ko au. Meʻa ko ē naʻa ku fai ko ē ʻi ʻIsipite, ko au. Te u toe fai pē mo ia he fononga ko ē te ke fai. Kamata pē he Tahi Kulokula. Kei fakasino ai ʻe he ʻOtua, ke mahino kia Mōsese, ko au. ʻIkai ke toe liliu, ʻikai ke toe mavahe. Ko e nāunau ko ē ʻoʻoku. Te u fakahā kiate koe ha potu pē ʻoku ke ʻi ai. Mōsese, ko hoku hingoa, ko hoku huafa ena. Ko hoku huafa ena, ko au, ko e ko au. Ko e hā pē meʻa ʻoku ke fiemaʻu, Mōsese, ko au ē te u ʻoatu e meʻa ʻoku ke fiemaʻu. Ko e hā pē ha palopalema ʻoku ke fetaulaki mo ia, Mōsese, ko au ē te u veteki ho palopalema. Ko e hā pē ha faingataʻa te ke fepaki mo ia, ko au ē te u solova ʻa e faingataʻa ko ē. Feinga e ʻOtua ke mahino kia Mōsese hono huafa, ko au, ko e ko au. ʻIkai ke liliu. Ko e toputapu ko ē ʻOtua, ʻoku ʻikai ke toe liliu ia. Ko e langilangi ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke toe liliu ʻi ha taimi. ʻI ha taimi mo ha kuonga ʻi ha feituʻu, kei tatau pē ʻa e nāunau, ʻa e lelei, ʻa e mafimafi ʻo e ʻOtua. Taimi ʻoku nau fekaia, nau tangi fekaia. Hā e meʻa naʻe hoko? ʻOmi ʻe he ko au ke fakamahino, ko hono fatongia ia, ko hono fakalato, ko hono fakaai ʻenau ngaahi fiemaʻu. Mā. Talu ʻenau kai mā. Feʻunga maʻu e meʻa ko ia mo tautolu ko eni ko e kau, tautefito ki he kau faifaikava mo e toki tuku atu he efiafi he tolu. Ko e toko mo he pē. ʻAi naʻe meimei feʻunga tau ō ke tau kau he meʻa ko e faikava pē mo fononga mo kai mā. Fiemaʻu ha kiki, ʻomai ʻe he ʻOtua fanga manupuna, ko au ia. ʻOku ʻikai ke toe liliu ʻene founga, ʻoku ʻikai toe liliu ʻene ʻofa. ʻI he taimi ʻoku tau fehālaaki mo tau tōnounou tautolu ai, ʻoku ʻikai ke liliu ai ʻa e ʻOtua ia. ʻOsi e taʻu 1500 mei he foʻi ngāue ko ē naʻe fai, mei he foʻi fekau ko ē mei Mōsese. ʻOsi mai e foʻi taʻu 1500, hoko mai ʻa Sīsū. Hoko mai ʻa Sīsū, pea hanga leva ʻe Sīsū ʻo toki fakafonufonu mo fakamaama mo fakakakato ʻa e huafa ko au ʻo e ʻOtua. Hoko mai ʻa Sīsū ʻo fakakakato mo fakafonufonu mo fakafenāpasi ʻa e huafa ko au mo e ngaahi fiemaʻu fakaʻaho ʻo e moʻui. Ki he kakai fekaia, talamai ʻe Sīsū, ko au ko e mā. Ki he kakai ʻoku nofo he fakapoʻuli, folofola mai ʻa Sīsū, ko au ko e maama. Ki he kakai ʻoku lahi hono lohiakiʻi, folofola mai ʻa Sīsū, ko au ko e moʻoni. Ki he kakai ʻoku liʻekina ʻikai ha tauhi, folofola mai ʻa Sīsū, ko au ko e tauhi lelei. Hoko mai ʻa Sīsū ke fakakakato e huafa naʻe tala kia Mōsese, pea fakaola melie ʻi hotau ngaahi kuonga takitaha. Ko e kiʻi meʻa ʻe taha. Fakaʻosi atu pē, tuku e fusa ia tamale, malanga lōloa, ʻai fakaʻosi atu pē ʻi meʻa. Hanga ʻe Sīsū ʻo ʻomai kiʻi foʻi maama makehe. Ko e anga pē foki ʻoku tau maheni ki ai, fiekaia ka ʻomai ʻe Sīsū e mā, fafanga ʻe he fuʻu kakai. Kau faingataʻaʻia, ʻoange ʻe Sīsū e tonga. Kau mahaki, fakamoʻui kinautolu. Fai ʻe Sīsū ʻo ʻomai e ngaahi meʻa ko ē. Ka fakaʻosiʻosi ko ē ʻo e moʻui ʻa Sīsū, ʻomai ʻe Sīsū e foʻi maama foʻou ko ē. Talaloto ʻa Paula ki he foʻi maama ko ē naʻe maʻu ʻomi ʻe Sīsū. Talamai ʻe Paula, kuo tutuki au ke mate ʻo hangē ko Kalaisi, ka ʻoku ou moʻui. Pea pehē mai leva ʻa Paula, ka ʻoku ʻikai ko au, ka ko Kalaisi ʻoku moʻui ʻiate au. Ko e foʻi maama foʻou ē ʻoku ʻomai ʻe Sīsū. Ko e foʻi mahino ko eni, ʻoku ʻikai ko e haʻu pē ʻa Sīsū ke ʻomai e ʻū meʻa ko eni ʻoku tau tōnounou ai, ke ʻomai e ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau fiemaʻu. Haʻu ʻa Sīsū ia mo e foʻi maama makehe ange. Ko e foʻi maama naʻa ne fakaiku ʻaki mo fakalotolahi ʻaki e kau ʻaposetolo ʻo e fekau lahi. Mou ō ki māmani. Ngaohi e kakai kotoa pē ko hoku kau ako. Fakalea ko ē ʻe he kau ʻaʻahi mo fakalotu. ʻAi fua mo puleʻanga kotoa pē. Papitaiso he huafa ʻo e ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ako kiate kinautolu e ngaahi meʻa ʻoku ou ako atu kia moutolu. Fakaʻosi pē, talaange ʻe Sīsū, pea vakai, ʻoku ou ʻiate kimoutolu maʻu ai pē. ʻOku lahi e kalasi ʻoku nau hanga ʻo lili pea teni, ʻoku ʻikai ko e teni. ʻOku. Ko e mōmeniti pē te ngāue ke fai e ngāue ʻa e ʻOtua, pea ʻosi maʻu e talaʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻiate kita ʻa e ʻEiki. Ko e te ngāue pē ke fai e ngāue ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻosi nofoʻia kita ʻe he ʻEiki. Pea ko e fakaʻilonga ko ē te nofoʻia kita ʻe he ʻEiki, ko e te lea, ko kita ē ʻoku lea. Ko e te ngāue, ko kita ē ʻoku ngāue. Ko e ʻEiki ʻoku ngāue ʻia kita. Ko e ʻEiki ʻoku lea ʻia kita. Pea ko e foʻi maama ia ko ē, ko e foʻi fakapulipuli ia ʻoku ʻomi ʻe he ʻEiki maʻatautolu. Maʻu. Talanoa pē ki ai Mātiu vahe 3, vahe 6, veesi 23. Fuofua kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua mo ʻene māʻoniʻoni pea fakalahi atu ʻaki ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku ke fiemaʻu. ʻA ia ko e foʻi fakapona ia ʻo e lotu. Fakapona ia ʻo e lotu faka-Kalisitiane. Ko e te maʻu ʻa Sīsū, meʻa kotoa pē ʻoku te tokanga ki ai, meʻa kotoa pē ʻoku fiemaʻu, ʻomi ʻe he ʻOtua kia kita. ʻAmanaki ke tau hiki fononga, hiki fononga e taʻu foʻou ko eni. Kāinga, lahi faingataʻa, lahi palopalema ia he hala, Ke tokanga ki hoʻo fānau ke ako, tokanga ki hoʻo fānau ke maʻu ha ngāue lelei, te ke tokanga ki ho fāmili ke ʻi ai ke pau honau nofoʻanga, te ke tokanga ʻoku lahi e kavenga ʻa e lotu mo e hā fua, mo e hā fua. Ka te ke lava ʻe koe. Kae lava ia ʻe ko au, ko e ko au. Fakakakato ia ʻe Sīsū. Maʻu ʻa Sīsū, ko e maʻu kotoa. Soloaʻanga ia hotau palopalema. Ko e veteʻanga ia hotau faingataʻa. ʻIkai ke maʻu ia he paʻanga. ʻIkai ke maʻu ia he lakanga māʻolunga. Ko au, ko e ko au. Maʻu ʻa Sīsū, maʻu kotoa. Ka ko e ngāue lelei ke tau fai. Feinga, fakapapau ke maʻu ʻa Sīsū. Kae toka mālie, kae ola melie ʻa e fononga ko e tau hiki fononga ai. 474, mita 20. 474, mita 20. Ngāueʻi ʻetau moʻui, sio ki he ʻEiki. Ko e teau ʻoku fasi ke ne loma mai. 474, mita 20. Ngāueʻi ʻetau moʻui, sio ki he ʻEiki. Ko e teau ʻoku fasi ke ne loma mai. Pea ke tau tokangaʻi hotau Kapiteni, pea tali ʻene angi ʻoku ne talamai. Mālō e uli maholo kuo ongo e sino. He kuo kite kuo ʻapi e mālō. Matangi kuo tokelau he ʻofa ʻa e teuteu ʻo hifo atu ki he kolo tapu. Mālō. Sekelitali Fakapuleʻanga, kau Sekelitali Vahefonua, kau faifekau ʻo e konifelenisi mo honau ngaahi fāmili. Mālō, mālō kau feteʻi ʻi tau pule mālōlō. Mālō ʻoku malu ai ngaahi hoa ʻo e kau faifekau. ʻI kau malu Faifai ʻa tangata, faifai ʻa pasisi. Kau ʻEo ʻo Molumalu ʻo Saione, kau ngāue Pilitia. Sola ʻa e vūlangi mo ʻemau fānau. ʻOku ke ʻomi kimautolu ki he ʻo Saione he pongipongi ni. Pea ʻoku ke hanga ʻo fakahā ai kiate kimautolu ʻa e enginaki ʻo e koloa lelei lahi. Pea ʻe fai ʻaki e fakamāʻopoʻopo ʻa e Laumālie ʻi heʻemau moʻui. Naʻa faifai kuo fakatuputupu atu kae tōnounou. Mālō e ʻofa ʻa e ʻOtua. Laumālie lelei ʻe Talēkita Pule. Mālō ʻoku laumālie pē ʻa Mansili. Kae ʻumaʻā e siʻi fānau pea mo e fanga mokopuna. Ko e ʻuhinga ʻoku mau ʻi heni ai ʻoku ʻa e ʻAfiona ia. Ko e koloa kuo tō, hangē ko ia kuo fakahinohino. Mālō ʻemau koloa. Ka ʻaki homau loto, homau laumālie, homau ʻatamai, pea mo homau konisēnisi, mo ia kotoa ʻoku ʻiate kimautolu. Ke tonu ʻemau falala, tonu ʻemau tui, ʻa homau mata ʻo ʻilo, ko Sīsū, ko e Fakamoʻui ʻo māmani. Mālō e tō koloa. Tuku ke kūmuni e siasi ʻa e lelei ʻo e Sāpate Tupu ʻo e ʻuluaki māhina. Pea iku atu ai e fakafetaʻi mo ʻemau moʻui, mo homau kotoa. Tō tokonaki kuo fai ʻe he ʻAfiona. ʻO ka hili ʻene nofo ni, pea ki he kahaʻu ʻo e moʻui ʻoku taʻengata. ʻIa Kalaisi Sīsū ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo muʻa mo e kāinga, ʻaho ni pea ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻO Pataise ʻo hiva, Sāpate Tupu. ʻE kiʻi tāmateʻi pē, pea te ʻoho, ʻoho atu.